Hainawhai Champongnagar Outpost ni Police ni Sakthar Mumbai Manjakha Nokni Snamjak Arak Abo Champongnagar ni Police rokni Thanio Skangbairano khobor horjak je Omahaike Salbromrom no Telemura Phasing ni Simi Agartala Phasing Omahai Chuak Arak Laishu Ngitokmani no Abono khanawai checking khlaibrom no manriya phia tini manjakha TR04V 0285 ni khungsa Alto K10 ni mark bisingo নাম কি? অমল দাস কমল দাস। বাড়ি? গামার বাড়ি। বাবার নাম? হরে কৃষ্ণ দাস। বন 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 বন। Cina kojin romino khobor tongo jani ago gari okhayoi telebara bakhakni tuak agoli bakhago lai tongo ekodengni chung kojin romino checking khlaile tongo tai ko tini chung success mangkha ro o gari go chung oro 20 botol brandi iko romi mangkha ro total 40 liter tuak tongo tai je obo sonai অমল দাস পিন পারাখাই গামাই বাড়ি তেলিয়ামুরা বনম্বু chung romi mangkha tai je gari obo smuggle khlai tongmani o gari number chung sis khlai এমনি আগিনি সিমি খনি খানাবো সারবো ভালো উবিদে jesu khana mani chung ko bo koyak mas age telemura PSO bu bai sarom dakha haino chuak soi tong fro ekodeni chung case bo detail collect khlai chung to kodo ro harnai ayo krakhai jesu sombab chung case harnai ta tinoron hoite ওকে হামেশা